Ашәҟәыҩҩы, аҵарауаҩ, академик Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Владимир Константин-иԥа Занҭариа ирҿиаратә ҳәаа акырӡа ибеиоуп, иаԥиҵахьеит хыԥхьаӡарала имаҷымкәа ашәҟәқәа, актуалра змоу аусумҭақәа, еиуеиԥшым астатиақәа. Иахьа дара рхыԥхьаӡара иацлеит Пицундатәи алитературатә фонд «Акультуратә оазис» захьӡу ашәҟәы. Ашәҟәыҩҩцәа зегьы еидызкыло хәышҭаара бзианы иҟалаз Пицунда алитфонд аҿы убра реиқәшәара, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, Аԥсны еиԥш аамҭаҵа аиҭагаҩцәа, ажурналистцәа, абарҭ доуҳа еибарҿиараны иҟалаз атәы аазырԥшуа ашәҟәы бзиаӡа ҳаԥхьа иқәиҵеит. Уи ашәҟәы макьана изаухьоу маҷӡаргьы, аӡәык-ҩыџьак иаразнак иақәҿырҭхьеит. Ҳҵарауаҩ Анчабаӡе Иури Димитри-иԥа иаразнак ишиеиуҵәҟьаз игәаанагара иҳәеит, ааигәа лассы Академиа наук иҭнажьуа авестник ианыларан иҟоуп уи истатиа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитературатә фонд иазку ари ашәҟәы аҟны автор иажәабжь хациркуеит Урыстәыла аимпериа ахаан ашәҟәыҩҩцәа аматериалтә цхыраара рыҭараз 1859 шықәсазын еиҿкааз ахеилак аамҭақәа инадыркны. Иҳәоит уи аԥшьгаҩыс иҟаз Александр Дружинин шиакәыз, иазгәеиҭоит уи алагала ишадгылаз Некрасов, Тургенев, Толстои, Чернышевски, Каверин, Анненков уҳәа еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи аӡәырҩы. Иҳәоуп иара убасгьы аидеиа хада Англиатәи ашәҟәыҩҩцәа еиҿкааны ирымаз алитературатә фонд аҟынтәи ишаауаз. Автор иаҳирдыруеит аԥҟаԥҵа аус адызулоз, иахьадыруаз уҳәа атәы зҳәо аинформациа. Ашәҟәы аҟны иаарԥшуп 19-тәи ашәышықәса инаркны Аԥсны иаҭаауаз аурыс шәҟәыҩҩцәа рыӡбахә, иазааҭгылоуп Гагратәи алитературатә фонд аҭоурых аазыркьаҿны. Пицунда алитературатә фонд ашҟа диасаанӡа ари аҭыԥ акурорттә ҭыԥны аҟалараз имҩаԥгаз аусқәа уҳәа иааирԥшыз рацәоуп. Автор аԥхьаҩ иирдыруеит Пицундатәи акурорт аусура ианалагаз 1968 шықәса рзы шакәу. Игәалаиршәоит уаҟа имҩаԥгаз аргыларақәа рџьабаа ду шадыз архитектор Михаил Посохини анџьныр Ҭамара Гыцԥҳаи. Иҳәоуп иара убас араҟа 1968 шықәсазы ишаартхаз арҿиаратә ҩны алитературатә фонд. Иара убри ашықәсан Дырмит Гәлиа ихьӡ шахҵахаз. Рывымсқәа рыӡбахә иҳәоит аибашьра аамҭази уи ашьҭахьи ари ахыбра еиқәзырхаз, изыхьчаз Давид Гәлиеи ицхырааҩцәеи иареи. Иааидкылан ашәҟәаҿ рыӡбахә ҳәоуп 240-ҩык инарзынаԥшуа ашәҟәыҩҩцәеи еиуеиԥшым аҟазара аҭҵааратә занааҭқәеи знапы рылакыз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп асовет литература ахаҭарнакцәа, аурыс шәҟәыҩҩцәа, еиуеиԥшым амилаҭ шәҟәыҩҩцәа, иара убас аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәагьы. Ҳәарада, урҭ зегьы ирызкны хазы инарҭбаау аинформациа ҳԥылом ҳзыхцәажәо аҭыжьымҭаҿы, уи ҟаҵашьагьы амамызт. Шьоукы еиҳа ихаҭәаан иаарԥшуп, даҽа џьоукы епизодқәак ма аиқәыԥхьаӡарақәа рҿы рыхьӡқәа ҳԥылоит. Убри аҟнытә сара иазгәасҭоит еиҳа интерес зҵоу, еиҳа инарҭбаан иаарԥшу аӡәык-ҩыџьак ашәҟәыҩҩцәа рыхьӡқәа. Убас иҟақәоу иреиуоуп, иаҳҳәап, Александр Иосиф-иԥа Деичи иԥшәмаԥҳәыс Евгениа Кузьма-иԥҳа ирызку адаҟьақәа, аинтерес аҵоуп Рудольф Ольшевски иҭаацәа Пицунда рыҟазаара ахьҳәоу аҭыԥқәа. Ашәҟәы автор аҵарауаҩ Владимир Занҭариа дазааҭгылан иаҳзеиҭеиҳәеит ашәҟәы аҭыжьра азырхиара, аматериалқәа реиқәыршәара хышықәса шицәагаз, ҳәарада, имариамызт аԥҵара, исылшаз уажәшьҭа аԥхьаҩцәа ирбоит ҳәа азгәеиҭоит. Иахьак цәырҵуан, ҽак цәырҵуан, сзыԥшӡамыз, сгәы сҽанӡамкәа афактқәа цәырҵуан. Ара Чингиз Айтматов, Фазиль Искандер, Шьынқәба Баграт, Бейлла Ахмадуллина, Вознесенски имни Евтушенко рыԥсы зымшьоз уаҩ дыҟаӡамызт, Иван Ҭарба, Седру, Алықьса Гогәуа дтәан, Алықьса Џьениа дтәан, Таиф Аџьба даҟан, аус руан, рышәҟәқәа еиҳарак ауп иахьҭыҵуаз. Абарҭ зегьы дара аимадара рыбжьан, хыбра дук аҿы еиқәшәан, аурыс классикцәа, аԥсуа классикцәа еибырҳәоз. Са салахәын, сара уа 30 шықәса аахыс сышәҟәқәа убра изыҩуан, цон, саауан. Владимир Занҭариа ашәҟәы аҩраҟны ихы иаирхәоит ихатә гәаанагарақәа, зыӡбахә цәырго ашәҟәыҩҩцәа ранҵамҭақәа, агазеҭқәа ирныз аинформациа, иара хаҭала имҩаԥигаз аиҿцәажәарақәа. Сара ижәбеит избахьоу, избараны иҟоу, уи дызхымцәажәаз, уи дызламцәажәаз, уи зыӡбахә имҳәаз аӡә дыбжьахеит ҳәа сыҟаз. Иара зегьы-зегьы иҳамоу ачымазара имаӡам, инеилых-ааилыхуа ани ари ҳәа акәымкәа, иахәҭаны иԥхьаӡо, зыӡбахә ҳәатәны иԥхьаӡо зегьы рыӡбахә ҳәоуп, зегьы дрызхәыцны, ус баша ирыхьӡқәа ҳәаны акәымкәа, иҟарҵаз, изыҟарҵаз, зегьы ишыҟарҵаз зегьы ртәы иҳәоуп. Ари ашәҟәы мҩақәҵагоуп анаҩстәи аусумҭақәа рзы, наҟ-наҟтәи аԥшаарақәа рзы ҳәа азгәарҭон аӡыргараҿ иқәгылоз. Ашәҟәы аҭыжьра ауадаҩрақәа ацзаргьы, автор қәҿиара дула инапаҿы иааигеит. Ауадаҩрақәа ацын, аха еиҳарак абри арыцхәқәа шьақәыргылатәын. Ас еиԥш иҟоу амшынҵа анаауҵо арыцхә ыҟазароуп, ианбаҟалеи, иабаҟалеи? Ара асеминарқәа мҩаԥысуан, ахәыҷтәы литература ажанр иазкны, адраматургиа иазкны. Абри Литфонд СССР ҳәа иааз Кешоков дуӡӡа дахагылан, Алим Кешоков аҟабарда. Ари иара абри СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла афинанстә система зегь деиҳабын иара. Аԥсуаа дҳацхраахьан. Убрантә акәын аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ауадақәа злароуаз, убрантә иаауан. Саргьы соут, Таиф Аџьба иоут, Гена Аламиа иоут, абри Литфонд ала. Ари система дуун. Ҭоурыхны инхеит иӷәӷәаны. Уажәы Дырмит Гәлиа ибаҟа гылоуп уа, ихьӡ ахуп. Ҳара иҳарӷәӷәароуп убра ҳцара, ҳара ҳабжьы ҩныҩлароуп, анкьа иҩныҩуан. Цон ашәҟәыҩҩцәа, Платон Бебиа дцәажәон, Седру Таиф Аџьба дцәажәон, Терент Ҷаниа дықәгылон. Абас еиҭаҳарҿыцроуп абри зегьы, еиҭаҳарҿыцроуп. Ашәҟәы ҭыҵит Аԥсны Аҳәынҭқарра ашәҟәҭыжьырҭаҟны, аԥхьаҩцәа уи иаархәар рылшоит ашәҟәыҭирҭақәа рҿы. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.